E ta hopi skur den sentido ku e grupo ku nan a skohe, figurá bo, nos ta bai pa 2 luna kaba, te awe nan no a bin kla ku finansiamentu. Nan a pone un deadline pa sèptèmber. Nan a abusá di hendenan sin trabou dor di reklutá nan, anto nan no tin un manera pa e 2000 i piko hendenan kuminsá traha pa kaba. Anto awor nan ta hungando ku e idea di usa sènnan, fondonan di Refineria di Kòrsou pa un kompania sali for di Refineria di Kòrsou ku e tempu Chonky de Lanoy a lanta pa huntu ku e grupo Justi kuminsá run parti di Bullenbaai pa wak si einan run Bullenbaai ku nan por haña un tiki plaka pa hinka den refineria. Anto mi ta duda esei. Mi ta duda hasta ku si nan haña un tiki plaka na Bullenbaai ku nan lo hinka den refineria. En todo kaso, gobièrnu awor aki ta hungando ku e idea di prolongá e fecha di 1 di sèptèmber pa fin di novèmber. Hasta tin papiá, si bo ta tende, ku si fin di novèmber no logra, posponé pa mart otro aña. Anto ta asina nos ta bayendo. Anto kos ta tristu i no ta bon, kaminda ku nan sa. No tin ningun di nan, ningun di ministernan den konseho di minister ku no ta na altura ku ta tin oferta mihó ku esun ku nan a skohe.